Анаабыр улууһун киинигэр Сааскылаахха тутуу үлэтэ күүскэ барар. Сотору кэминэн толору хааччыллыылаах, элбэх квартиралаах икки олорор дьиэ дьэндэйиэҕэ. Итиэннэ аны күһүн уһуйаан үлэҕэ киириэҕэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Сааскылаахха кулун тутар ый бүтүүтүттэн тутуу үлэтэ күргүөмнээхтик ыытылла турар. Ол курдук улуус дьаһалтатын сакааһынан 81 квартиралаах икки этээстээх толору хааччыллыылаах дьиэлэр тутуулара бара тураллар. Тутуу үлэтинэн Анаабыр алмаастара дочернай алмаас тэрилтэ иилээн саҕалаан ыытар. Билиҥҥи туругунан аҕыс квартиралаах икки этээстээх дьиэ көндөйө номнуо туран, үлэһиттэр дьиэ ис-тас үлэтин оҥоро сылдьаллар. Бу дьиэ полар материалы МХМ панель диэн бу немецкэй технологиянан оҥоһуллар. Бу материал үчүгэй диэн бииртинэн усадка биэрбэт кини. Ыллын да сразу туттуннаҕына отделкатын барытын оҥоруоххун син. Былаан быһыытынан икки, үс, түөрт хостоох квартиралардаах дьиэни ыам ыйын 25 күнүгэр биригээдэ бүтэрэн туттарыахтаах. Онтон 12 квартиралаах дьиэҕэ бары күүһү ууран, үлэ күөстүү оргуйуохтаах. Ону тэҥэ орто бөһүөлэккэ 98 миэстэлээх оҕо саадын тутуутун үлэтинэн Адгезия хампаанньа дьарыктанар. Саҥа уһуйааҥҥа Сааскылаах бастакы нүөмэрдээх Чуораанчык оҕо саада көһөн киирэрэ былааннанар. Бу детсад улууска хаама типовой диэн тутуллубута 62 сыллаахха. Онуттан бу уже хаама улуус бастакы детсада буолан эргэрэн, хайаан уже аварийнай буолбута уже үһүс төрдүс сыла буолла. 17-18 үөрэх сылыгар биһиги уже хаҥа детсадка киириэхтээхпит. 15 марта саҕалааппыт уонна до сентября ол черновой бүтэрет потому что икки сылаах объекпыт алтанныскы сылга уже короче отделкатын батан оҥоруохтара кэлэриэхтэрэ отопление. Ити курдук сотору кэминэн Анаабыр олохтоохторо саҥа дьиэҕэ киирэн, оҕолор эһиил күһүн саҥа киэҥ кондисака сылдьыахпыт диэн бигэ эрэллээхтэр. Гудея Андросова, Василий Николаев, Саха телевидениетэ, Анаабыр.